Fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Mbuo jiez sin oc, baaux da'faam juangc. Jiex mingh wuov diuh mbuo aengx baaux 316, yiem mbuo yiem Ziouv Giduc dongh diuc hnyouv oc, baaux i nzunc oc. Mbuo yiem Ziouv Giduc dongh diuc hnyouv. Mbuo yiem Ziouv Giduc dongh diuc hnyouv. Mbuo nyei lingh wuonh caux Ziouv Giduc zuangx jienv ziangh. Mbuo yiem Ziouv Giduc dongh diuc hnyouv. Mbuo lomh nzoih daaih baaux nzung ceng Ziouv, bun mbuo haiz Ziouv Giduc nyei hnamv, bun mbuo nanv jienv buov mbuo lungh ndiev mienh hiuv, mbuo yiem Ziouv Giduc dongh diuc hnyouv. Mbuo yiem Ziouv Giduc dongh diuc hnyouv. Mbuo yiem Ziouv Giduc dongh diuc hnyouv. Mbuo nyei lingh wuonh caux Ziouv Giduc zuangx jienv ziangh. Mbuo yiem Ziouv Giduc dongh diuc hnyouv. Mbuo lomh nzoih daaih baaux nzung ceng Ziouv, bun mbuo haiz Ziouv Giduc nyei hnamv, bun mbuo nanv jienv buov mbuo lungh ndiev mienh hiuv, mbuo yiem Ziouv Giduc dongh diuc hnyouv. Fongc horc, taux fongc horc nyei ziangh hoc oc. Nor ih zanc nor ziouc mbuo yietc zungv ganh daux gaux weic fongc horc oc, zueiz njiec duqv aqv. Yie mbuo dor-ziec Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei hnamv, Ziouv nyei en bun yie mbuo. Tov Ziouv ih zanc norm ziangh hoc zipv yie mbuo yietc zungv longc yie mbuo nyei hnyouv fongc horc, longc zinh nyaanh fongc horc. Ziouv aac, dongh zinh nyaanh yie mbuo duqv zipv daaih fongc horc bun Ziouv, tov Ziouv bun yie mbuo haih longc tengx zoux Ziouv nyei gong, bun Ziouv nyei hnamv, bun Ziouv nyei en haih hiaangx buangv lungh ndiev oc. Dor-ziec haic nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yie ceix yie nyei Njoux Ziouv, dongh njoux lungh ndiev baamh gen mienh. Kouv duqv weic zuqc Sou jiez sin baaux nqa'haav laai diuh nzung oc. Tin-Hungh yietc liuz hnamv, Tin-Hungh nyei yietc liuz hnamv oc. Ninh gengh hnamv haic mbuo, hnoi-hnoi goux longx mbuo, ceix fuqv bun mbuo, ceix ninh nyei en bun mbuo oc. Laengz zingh. Zueiz jiex dorh nzung nzengc beiv naaiv. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Mv mbenc duqv maaih janx waac gan jienv mingh, baac mbuo maaih dauh janx-gorx nor mv hiuv duqv haaix nor zoux, haaix nor duqv ninh bieqc hnyouv mv bei oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo nyei jiu-baang duqv mingh camv, jiex daaih wuov duqv dingc daaih gorngv mingh camp camv nyei nor liuz, nziex mv maaih mienh yiem biauv zunh doz nor mv bei, mv baac gorngv gau yie mbuo i hmuangv haiz yurv haic mv mingh, liuz dingc daaih yiem njiec nor, ninh mbuo gorngv mv gunv zoqc ndongc haaix yaac mbuo koi jienv nyei, nziex dauh baav mienh daaih naaic daaih gorngv mbuo mv koi leiz-baaix dorngh nor mv horpc nor, yie yiem njiec daaih nor, se mbenc deix Ging-Sou hiuv duqv zoqc nyei, yie mbenc nyei Ging-Sou yaac dongh mbuo ndorm muonz haiz wuov, liuz hec nyei bun mbuo oc. Liuz hnamv daaih mv lauh, mv ndaauv oc, liuz mbuo duqv cuotv siepv nyei, yie zunh doz naaic nzengc nangv nyei. Laengz zingh Tin-Hungh. Yie oix gorngv taux nzamc taux bun mbuo hiuv duqv taux mbuo ganh hnamv mangc gaax. Nyei hlo dauh yie oix gorngv hnamv mangc gaax mbuo ganh. Mbuo zuqc hnamv mangc gaax mbuo naaic maaih haaix nyungc eix leiz, mbuo ganh mbuo naaic hnangv nor ndongc haaix lengc jeiv nyei mienh oc. Mbuo mv zorqv daaih hnamv longx nor, mbuo haiz mbuo hnangv gaax pou-tong mienh hnangv nor, mv maaih haaix nyungc eix leiz bun mbuo dauh dauh. Mv baac mbuo zorqv yiem longx nyei jauv hnamv ndo nyei hnamv taux mbuo naaic maaih jaax-zinh gengh lengc jeiv haic nyei wuov nyungc. Mbuo hnamv gaax zinh ndaangc hnoi naaic mbuo mv gaengh Tin-Hungh mv genv mbuo nzuonx daaih benx, zuoqc mbuo nzuonx daaih benx ninh nyei naamh nyouz naaic, wuov zanc mbuo nyei maengc hnangv haaix nor? Mbuo nyei maengc maiv lamh hnamv. Yietc deix mv maaih haaix nyungc jaax-zinh mv baac mbuo laaic duqv naaic longx haic bun mbuo. Yiem mbuo duqv Tin-Hungh dorh mbuo nzuonx daaih benx ninh nyei naamh nyouz liuz mbuo cingx daaih hiuv duqv mbuo naaic maaih jaax-zinh ndongc haaix longx. Mv baac ih zanc camv haic nyei maaih mienh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc, mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv, mv hiuv duqv Tin-Hungh en, ninh mbuo corc a'hneiv nyei buoqc zaangc ganh nyungc zienh. Ninh mbuo haiz maaih jaax-zinh bun ninh mbuo, mv baac mbuo mangc da'nqaang nzuonx, mbuo naaic gengh laengz zingh Tin-Hungh oc, mv zeiz hungh hec haih duqv daaih zueiz naaiv, haih duqv mbuo nyei Tin-Hungh a'hneiv mbuo, hnamv mbuo wuov dauh. Nor ih hnoi nyei Ging-Sou yie oix gorngv taux nuqv taux mbuo ganh nyei nza'hmien buonc. Hnangv jiex gorngv taux mbuo gengh lengc jeiv nyei, gorngv mbuo mv zorqv daaih hnamv, o, la'guaih yiem, la'guaih nyanc, la'guaih bou tong, mbuo mangc naaiv baamh gen nyei jauv nor, mbuo haiz buangv hnyouv buangv eix mv zeiz. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo hiuv duqv mbuo nyei dongh wuov maaih lamh hnamv, dongh wuov mbuo nyei wuonv nyei dorngx se weic mbuo kaux bangc Tin-Hungh. Mbuo se daaih duqv dongh wuov mbuo buatc jaaix jiex Tin-Hungh nyei en oc. Ninh mbuo dorh ziec Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh, dongh mbuo naaic dongh wuov Tin-Hungh haih duqv zorqv mbuo ndaangc daaih benx ninh nyei naamh nyouz, mv baac maaih camv haic mbuo korv-lienh haic, ninh mbuo mv duqv hnangv mbuo oc. Naaiv mbuo mangc gaax, mbuo oix mangc gaax mbuo ganh maaih haaix nyungc jaax-zinh oc. Liuz mbuo hnangv nor yiem ni, hnangv nor nyanc naaic, dangh mbuo mangc jienv Ging-Sou mingh oc. Nor jiez gorn zanc naaic ziux wuov daauh kang wuov oc. Mbuo mangc E^fe^so oc, mbuo mangc mv jiex yie mangc wuov bung. E^fe^so da'1 zaang da'7 yiemc. Mbuo kaux Giduc nyei nziaamv zuoqc mbuo nzuonx daaih guangc mbuo nyei zuiz. Naaiv se Tin-Hungh hlo haic nyei en. Mbuo hnamv gaax, Ziouv Yesu ninh oix zuqc daic ninh nyei maengc, liuz ninh nziaamv cuotv daaih, se daaih zuoqc mbuo nyei zuiz, nzaaux mbuo, zuoqc mbuo nzuonx daaih guangc mbuo nyei zuiz. Ninh div mbuo, ndaam mbuo nyei zuiz. Mbuo mv hiuv duqv loc haiz naaiv hec nyei, mv baac mbuo hnamv gaax mv zeiz hungh hec. Meih siangx daic mingh, diev jienv daic yietc diuh maengc daaih cuotv nziaamv daaih nzaaux mbuo cuotv liuz, mv zeiz Tin-Hungh, maiv haaix dauh zoux duqv oc. Mv gunv weic zuqc hnangv nor se daaih mbuo sienx Tin-Hungh naaiv mv zeiz gorngv haih maaiz duqv nyei. Longc nyaanh maaiz duqv daaih sienx Tin-Hungh mv haih maaiz duqv. Tin-Hungh ganh zoux duqv hnangv cuotv liuz mv zeiz Tin-Hungh, maiv haaix dauh haih tengx mbuo zuoqc duqv mbuo nzuonx. Weic zuqc mbuo nyei die, mbuo nyei ong-taaix ziex doic zuqc yiem mienv nyei buoz-ndiev, yiem zuiz nyei buoz-ndiev, ninh mbuo zuqc kouv, mbuo yaac caux jienv nzipc jienv kouv jienv taux ih hnoi oc. Taux dongh wuov mbuo duqv Tin-Hungh zipv mbuo wuov hnoi, mbuo se daaih duqv cuotv norm zuiz nyei buoz-ndiev liuz, mbuo mv zuqc mv deix mienv. Yie hnamv daaih gox mv baan naaiv, yie haiz yie gorngv camv deix bun mbuo taux, mangc taux mbuo zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh wuov, hnangv nor kouv. Mbuo zuqc mienv hoic mbuo, ndorm muonz-muonz zinh nyaanh zaaux njang nzengc. Mv baac mbuo laaic duqv naaic haih tengx mbuo. Maiv hnyouv za'eix, mv maaih ganh diuc jauv, mbuo daaih kungx hiuv duqv naaic hnangv. Weic zuqc Tin-Hungh mv gaengh tengx mbuo guangc mbuo nyei zuiz, zuoqc mbuo nzuonx wuov zanc, mbuo za'gengh kouv haic. Mbuo lunx wuov baan nor mv hiuv, mv baac gox mv baan nor gengh hiuv duqv toux cuqv mi'aqv. Hnangv nor se daaih oix bun taux mbuo mangc nzuonx nqaang nor, mbuo za'gengh laengz zingh Tin-Hungh. Yie haiz a'hneiv gorngv weic zuqc yie sienx Tin-Hungh daaih naaic, yie haiz gengh duqv Tin-Hungh nyei baengh orn, hnoi-hnoi muonz-muonz mv zuqc hnangv zinh ndaangc nor. Mingh lorz duqv i ziex mbatv nyaanh daaih, longc zoux haaix nyungc? Longc mingh bun sipv mienv mienh. Mingh maaiz jai daaih mv gan mv nyanc, zuqc lorz ninh mbuo daaih tengx meih nyanc. Mv baac zuqc cingv nyaanh ninh mbuo, za'gengh se beic ndie beic sic taux ndoqv mbuo zinh ndaangc hnoi naaic ong-taaix ziex doic ziex doic, mbuo laengz zingh Tin-Hungh taux mbuo haih duqv ndutv norm zuiz cuotv daaih liuz mbuo duqv Tin-Hungh maaiz mbuo zuoqc mbuo nzuonx daaih oc. Liuz laengz zingh Tin-Hungh camv haic. Liuz hnangv nor mbuo mangc jienv mingh oc, jiex mingh wuov kang oc. E^fe^so da'5 zaang da'1 yiemc oc. Weic zuqc meih mbuo zoux Tin-Hungh hnamv haic nyei naamh nyouz, oix zuqc zuotc ninh nyei nyungc zoux. Mv nzunc hnoi Tin-Hungh zuoqc mbuo nzuonx daaih benx ninh longc ninh nyei nziaamv, longc ninh nyei maengc div mbuo, zuoqc mbuo yiem mienv nyei buoz-ndiev cuotv daaih oc, yiem zuiz buoz-ndiev cuotv daaih. Mv nzunc hnoi mbuo hnangv nor zoux, ninh ndongc naaiv hnamv mbuo, mbuo benx ninh nyei naamh nyouz mi'aqv. Ninh oix mbuo zuotc jienv ninh nyei nyungc zoux. Zuotc ninh nyei nyungc zoux caux mbuo naaic, mbuo baamh mienh haiz hnangv gaax zoux mv duqv nor, mv baac mbuo tov Tin-Hungh tengx mbuo oc. Zuotc ninh nyei nyungc zoux se kungx zuotc laanh hnamv laanh, zoux longx nyei jauv, zoux kuv sic, laanh korv-lienh laanh, bun mbuo jiu-baang horpc fim dongh eix nyei dongh diuc hnyouv juangc jienv ceng ninh. Mv zeiz meih yaac mv oix yie, yie yaac mv oix meih, meih mv nyunc yie, mv nyunc meih. Hnangv naaic mbuo mv haih maaih haaix diuc hnyouv daaih juangc jienv ndaang nyei ceng mbuo Tin-Hungh. Mbuo kungx, Tin-Hungh kungx buatc mbuo mungh-mungh mienv, mungh-mungh mienv wuov, meih oix yie, mv oix meih. Naaiv hnangv nor naaiv, mbuo mv haih maaih haaix nyungc bun Tin-Hungh, bun Tin-Hungh a'hneiv mbuo, mv maaih haaix nyungc bun Tin-Hungh laengz zingh mbuo nyei maengc oc. Liuz hnangv nor mbuo se daaih gorngv zuqc zuotc Yesu nyei nyungc zoux, zuotc ninh nyei nyungc. Mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu cuotv liuz mv zeiz ninh maiv maaih haaix dauh, mv baac mbuo duqv cuotv zuiz cuotv daaih liuz, mbuo mv zuqc zuiz aengx hoic mbuo dongh wuov mbuo nyei loz-maengc wuov oc. Mbuo loz-maengc ih jangx zuqc loz-maengc naaic, hnoi-hnoi nanv jienv diuh gorng. Haaix ndau maaih mienh gorngv waac kuv muangx nor, mingh wuov biomv jienv naaic, ninh mbuo naaic haiz njien-youh, haiz yaauc haic, horpc haic haaix nyungc. Mv baac mbuo zuotc Tin-Hungh nyei, Ziouv Yesu nyei zaux-mbiec caaiv naaic mv zeiz hnangv nor. Mbuo nyei nzuih naaiv mbuo daaih daaih ceng Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh hnangv, mbuo mv mingh gorngv pli-plaaix lamh longc nyei waac oc. Liuz mbuo gorn mbuo ndaangc maengx mbuo oix caux mienh gorngv waac, mbuo zuqc hnamv gaax naaiv gorngv daaih haih mun mienh fai ni, gorngv daaih haih tengx mienh, mbuo cingx daaih gorngv hnangv. Se gorngv mbuo la'guaih la'guaih gorngv jienv mingh, maaih dorngx yaac bun mienh mun hnyouv, naaic se mv haih tengx. Hnangv naaiv se mv zeiz, mbuo mv zeiz zuotc Yesu nyei nyungc zuotc zoux oc. Liuz hnangv nor, yaac tov mbuo yietc zungv juangc jienv, mbuo ganh haih zoux duqv, mv baac mbuo daux gaux tov Tin-Hungh tengx mbuo haih gan jienv Ziouv Yesu nyei zaux-mbiec. Is that next? Yeah. Okay. Mv nzunc mbuo mangc wuov da'yietv Ko^lin^to oc, 6 zaang 19 yiemc. Meih mbuo maiv hiuv fai? Meih mbuo nyei sin se Singx Lingh nyei dinc. Tin-Hungh bun daaih nyei Singx Lingh yiem meih mbuo nyei hnyouv. Meih mbuo nyei sin se maiv zeiz meih mbuo ganh nyei, se Tin-Hungh nyei. Mbuo mangc gaax naaiv ninh nyei eix leiz hnangv haaix nor oc, ndongc haaix. Weic zuqc mbuo loc maaih camv nzunc nyei mbuo kungx haiz mbuo nyei sin naaic mbuo mv jangx longx hnamv longx nor, mbuo mv hnamv taux Ging-Sou nyei waac nor, mbuo laaic duqv mbuo nyei sin naaiv, mbuo ganh dorh mbuo ganh nyei sin, mbuo ganh a'nyunc haaix nyungc oix haaix nyungc, mbuo ganh mv hiuv duqv Tin-Hungh. Weic naaiv Ging-Sou gorngv mbuo nyei sin naaiv se Tin-Hungh bun Singx Lingh daaih yiem jienv mbuo nyei gu'nyuoz. Mbuo nyei sin naaiv benx Tin-Hungh nyei singx dinc, benx Ziouv, Singx Lingh yiem gu'nyuoz. Naaiv mbuo mv zorqv daaih hnamv nor, Ging-Sou ninh gorngv mbuo nyei sin aah, se maiv zeiz mbuo ganh nyei, benx Tin-Hungh nyei mi'aqv. Hnangv nor mbuo zuqc hiuv duqv mbuo ganh nyei sin naaic benx Tin-Hungh nyei. Mbuo zoux haaix nyungc hnangv haaix nor mv baac mbuo oix zuqc mv dungx la'kuqv taux zoux ei mbuo ganh nyei sin zaangc nyei hnyouv oix. Mbuo zuqc faix fim yiem Tin-Hungh, weic zuqc mbuo hiuv duqv mbuo nyei sin naaic benx Tin-Hungh nyei nyei aqv. Liuz nor mbuo zuqc faix fim nyei dorh mbuo ganh nyei buonv-sin yiem bieqc cuotv liuz. Jiex mingh Mv nzunc mbuo mangc Ok, mv nzunc mbuo mangc taux Lomaa 8 zaang 5 taux 6 oc. Ei baamh mienh nyei hnyouv hanc zoux wuov deix kungx hnamv taux baamh mienh oix nyei jauv hnangv. Mv baac maaih Singx Lingh dorh wuov deix hnamv taux Singx Lingh oix nyei sic. Se gorngv bun baamh mienh nyei hnyouv gunv nor, zungv oix zuqc daic. Mv baac Singx Lingh gunv nor, ziouc duqv ziangh maengc yaac duqv baengh orn. Mbuo hiuv duqv a'jang mbuo nyei sin zaangc naaiv, mbuo benx Tin-Hungh, mbuo ganh mbuo nyei hnyouv naaiv benx Tin-Hungh Singx Lingh nyei singx dinc oc. Liuz, mbuo mangc taux kang mbuo buatc ei baamh mienh nyei hnyouv hanc zoux wuov deix, kungx ei mbuo ganh baamh mienh nyei hnyouv oix nyei jauv hnangv. Se gorngv mbuo ei mbuo ganh nyei hnyouv, mbuo ganh oix nyei nor, naaiv se benx kungx mbuo ganh oix zoux nyei hnangv, mv zeiz Tin-Hungh buatc horpc nyei. Mv baac maaih Singx Lingh dorh wuov deix hnamv taux Singx Lingh oix nyei sic. Hnangv nor mbuo hiuv duqv mbuo nyei sin zaangc naaiv benx Tin-Hungh nyei mi'aqv, mv zeiz mbuo nyei. Mbuo mv haih ei mbuo ganh nyei hnyouv dorh mbuo ganh aqv. Hnangv wuov da'luoqc wuov ninh gorngv taux bun baamh mienh nyei hnyouv gunv nor, zungv zuqc lorz, zungv zuqc daic oc. Mv baac bun Singx Lingh gunv nor, mbuo ziouc duqv ziangh maengc yaac duqv baengh orn. Hnangv nor mbuo nyei sin naaic mbuo mv haih ei mbuo ganh nyei hnyouv hanc oix zoux fai mv oix zoux fai mv oix zoux, yie mv zoux aqv. Kungx genv jienv duqv yie oix zoux nyungc hnangv, horpc nyei hnyouv, doix nyei hnyouv nyungc. Mv deix naaiv se mv zeiz Singx Lingh dorh nyei, dorh mbuo oc. Mv deix naaiv mbuo ganh dorh mbuo ganh. Se gorngv mbuo ganh dorh mbuo ganh ni, mbuo kungx mingh lorz duqv wuov da'nganc Tin-Hungh nyei hnangv. Mv baac se gorngv mbuo, weic zuqc mbuo maaih Singx Lingh mi'aqv, mbuo gengh zuqc bun Singx Lingh dorh mbuo nyei. Maaih camv nzunc nyei mbuo ngaeqv mbuo caux Singx Lingh, mv muangx Singx Lingh nyei waac, mbuo oix doix mbuo nyei hnyouv. Mv baac se gorngv mbuo bun Singx Lingh dorh mbuo naaic, mbuo kungx dongh wuov zoux daaih bun Tin-Hungh doix ninh nyei hnyouv. Mv deix naaiv yietc zungv mbuo duqv baengh orn nyei, duqv ziangh maengc nyei wuov nyungc. Singx Lingh dorh nyei se benx kuv sic, benx longx nyei jauv hnangv. Mv baac maaih camv haic nyei mbuo loc oix ei mbuo ganh nyei hnyouv, hiuv duqv naaiv Tin-Hungh mv oix lorqc, mv baac yie haiz gengh haiz mv haih ei mv duqv Tin-Hungh. Naaiv ei mbuo ganh hnyouv dorh mbuo ganh aqv. Liuz dongh naaiv mbuo mv muangx Singx Lingh nyei waac, mbuo mv muangx ninh dorh mbuo. Mv baac lengc jeiv camv nyei mbuo sienx Tin-Hungh mienh nor, mbuo hiuv duqv Singx Lingh se dongh wuov dorh mbuo yangh orn-lorqc nyei jauv, dorh mbuo yangh horpc nyei jauv. Mbuo gengh zuqc daux, nyungc baav naaic mbuo mv haih dingc hnyouv, mbuo gengh zuqc daux gaux nyei, daux gaux tov Tin-Hungh mangc gaax hnangv nor bun Singx Lingh dorh mbuo, bun mbuo haih mv mingh pien oc. Camv nyungc nyei, se gorngv mbuo mv hnangv nor, mbuo haih mingh pien hnangv ndau wuov mbuo niouv lutv nyei mienh aah, mbuo hiuv nyei oc. Se gorngv mbuo mingh pien mienh nyei laanh mienh nor, ninh hnangv nor, meih daaih daic, ninh meih mingh zong zuqc ganh norm cie oc. Liuz mbuo zuqc daaux nqaang nzuonx daaih yangh ziangx nyei mbuo nyei jauv mingh. Mbuo mv haih mingh caaiv pien. Se gorngv meih hnangv mbuo niouv cie, yie mv daaux nqaang, yie daaih baeng zaqc pien yaac baac mingh, mbuo daaih daic ni. Fih hnangv nyei, mbuo sienx Tin-Hungh naaiv, mbuo haiz mbuo oix zuqc muangx mbuo nyei Singx Lingh dorh mbuo nyei. Se gorngv mbuo mv horpc zuqc nor, mbuo yaac gengh oix zuqc zanc-zanc faix fim mbuo ganh nyei ziangh maengc nyei. Mbuo oix zuqc daaux nqaang daaih lorz Tin-Hungh, yiem ziangx Tin-Hungh nyei zaux-mbiec, yiem ziangx Tin-Hungh nyei nza'hmien oc. Liuz mbuo mv haih mingh pien. Gorngv mingh pien zuiz naaic, haaix zanc yaac zuov jienv mbuo nyei. Gorngv mbuo mingh pien, mbuo daaih zuqc daic aqv, daaih zuqc kouv aqv. Hnangv nor mbuo baamh mienh mbuo nyei hnyouv naaic, mbuo hnamv maiv ziex nyungc, hnamv daaih mv doix mbuo Tin-Hungh. mv doix Yesu, mv doix mbuo Singx Lingh, mbuo kungx hnamv ei mbuo ganh. Naaiv mbuo oix zuqc faix fim mbuo ganh nyei maengc. Ninh mbuo dongh wuov mbuo haiz pien mi'aqv fai mv pien ni, mbuo yaac hiuv nyei Singx Lingh naaic ninh haih mbuox mbuo nyei oc. Singx Lingh bun mbuo ganh hnyouv haiz maaih camv nzunc nyei Singx Lingh dorh mbuo naaic mbuo haiz nqa'haav gaax maaih zuiz nyei, naaiv daaih mv horpc zuqc zoux, mv baac mbuo mv muangx Singx Lingh mbuo zoux mi'aqv. Naaic se benx mv muangx Tin-Hungh dorh mbuo, mv muangx Singx Lingh dorh mbuo oc. Liuz yie haiz maaih yietc diuc mbuo baamh mienh nyei hnyouv hnamv camv nyungc haic mv doix. Weic zuqc naaiv baamh gen bun mbuo maaih lamh mangc, maaih lamh zuotc, mbuo nyei m'zing yaac oix, mbuo nyei hnyouv haaix nyungc yaac nyunc. Mv baac yietc diuc yie oix mingh mangc taux yietc Ziouv Yesu gorngv nyei waac-beiv. Ziouv Yesu gorngv nyei waac-beiv naaiv yie loz mv deix waac-beiv yie haiz gengh maaih eix leiz haic bun yie. Yie haiz zien haic nyei, gengh mv zeiz. Mv baac mbuo ndorm muonz mbuo buatc mbuo corc zeiz loc la'kuqv taux dongh ninh nyei waac-beiv naaiv. Mv nzunc mbuo mingh taux Lugaa oc, Ziouv Yesu gorngv waac-beiv nyei jauv nor mbuo muangx gaax naaiv gengh, yie gengh haiz bieqc nyei hnyouv, zuoqc nyei hnyouv haic norm waac-beiv. Lugaa 12 zaang 15, 16 oc. Mbuo yaac haiz camv haic mv baac aengx haiz liuz bun mbuo aengx gauh faix fim deix mbuo nyei ndorm muonz mbuo nyunc mbuo oix nyei jauv. Liuz 15 wuov, Yesu gorngv taux, Yesu gorngv mbuox zuangx mienh oix zuqc faix fim. Mbuo Tin-Hungh mienh, mbuo oix zuqc faix fim nyei, mv zeiz la'guaih hnangv pou-tong nor, la'guaih pli plaaix, haaix nyungc yaac zoux jienv mingh, haaix nyungc zoux jienv mingh, haaix nyungc oix oix jienv mingh. Mbuo mv haih. Ziouv Yesu ninh gorngv mbuox mbuo oix zuqc faix fim. Faix fim weic haaix diuc? Faix fim se mbuo mv zuqc mingh buangh zuqc kouv. Mbuo mv zuqc mingh buangh zuqc dongh wuov aqc nyei dorngx. Faix fim se faix fim dongh wuov mbuo simv cuotv waaic sic fai kouv nyei, dongh wuov hoic mbuo nyei maengc, hoic mbuo nyei buonv-sin wuov nyungc faix fim. Liuz jiex mingh maiv dungx zoux hnyouv hlo mauv haaix nyungc. Mv norm dorngx mbuo sienx Tin-Hungh mienh aqv, mbuo baamh mienh aah, mbuo maaih nyungc hnyouv camv haic, mbuo gengh nyunc haic nyungc hnyouv. Mv baac mbuo hnamv longx deix nor, mbuo Tin-Hungh mienh mauv nyei lorqc, mv baac mauv duqv horpc, mv dungx mauv jiex jaax. Maaih deix mauv jiex jaax cung, yaac zoux daaih mv tengx mbuo ganh orqc. Liuz bun mbuo ndortv mbuo nyei maengc fai ndortv mbuo nyei qangx, mv duqv Tin-Hungh nyei guoqv. Liuz jiex mingh maiv dungx zoux hnyouv hlo mauv haaix nyungc. Jangx gorngv, maiv gunv ndongc haaix butv zoih, zien maengc maiv zeiz yiem naaiv deix ga'naaiv. Hnangv nor mbuo sienx Tin-Hungh mienh nor, mbuo oix zuqc maaih gaux nyanc gaux hopv, maaih yiem kuh yiem kuh nyanc, buangv hnyouv aqv. Mbuo mv dungx mauv jiex jaax hnangv jaax mbuo mauv. Mv deix naaiv mv zeiz mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo nyei ziangh maengc se dongh wuov gorngv mbuo mauv mv deix yietc zungv ga'naaiv camv zungv mbuo zinh naaic la'kuqv mbuo zinh naaic mv duqv mbuo ziangh maengc mi'aqv, weic zuqc mbuo mingh lorz zuqc naaiv baamh gen mi'aqv. Mbuo mauv se mauv horpc nyei hnangv nor, mauv dongh wuov mbuo mv dorngc Tin-Hungh, Tin-Hungh mv buatc mbuo benx ga'naaiv hngongx nyungc. Jiex mingh mv zeiz 16 oc. Yesu gorngv naaiv diuh waac-beiv. Yesu gorngv naaiv diuh waac-beiv mbuox ninh mbuo, maaih dauh butv-zoih mienh maaih lingh ndeic longx haic, zuangx duqv ga'naaiv camv haic. Zanc aengx mingh deix maaih nyei fai? Zuangx duqv ga'naaiv camv haic. Aengx mingh, aengx mingh oc. Borqv jienv mingh. 10 taux Ok. Naaiv dauh butv-zoih mienh hnamv daaih oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Mv bei, Yie siou daaih nyei ga'naaiv maiv maaih dorngx dapv duqv njiec. Ninh aengx hnamv cuotv, Aav, yie zuqc caeqv yie nyei loz-lamz aengx zoux gauh hlo ziouc siou yie nyei laangh ziqc caux yietc zungv siou daaih nyei ga'naaiv dapv jienv. Ninh aengx hnamv daaih, Aav, yie maengc longx haic aqv. Nyungc-nyungc yie maaih ga'naaiv, maaih gaux nyanc gaux hopv. Ziex hnyangx yie kungx bueix jienv nyanc bueix jienv hopv hnangv, njien-youh haic, a'nziaauc hnangv. Mv baac Tin-Hungh gorngv mbuox ninh, Ga'naaiv hngongx aah! Ih muonz meih oix zuqc daic aqv. Meih siou daaih nyei liouh meih nyei ga'naaiv, naaiv nzunc benx haaix dauh nyei? Yie haiz Ziouv Yesu gorngv norm gouv, yie haiz, mv zeiz gorngv gouv, ninh gorngv waac-beiv oc, gorngv waac-beiv. Mbuo baamh mienh gengh camv haic, mbuo hnangv nor gorngv, ninh gorngv taux wuov dauh butv-zoih mienh, za'gengh butv-zoih longx, za'gengh butv-zoih butv-zieqv haic. Liangx-ndeic nyungc-nyungc longx, siou daaih loz-lamz dapv njiec, zuqc ganh zoux siang-lamz daaih dapv. Dapv jienv nor nzunc hnoi maaih nyanc maaih hopv ziex hnyangx ziex hnoi, bueix jienv nziaauc hnangv. Liuz wuov muonz Tin-Hungh gorngv mbuox ninh, Meih ih muonz zuqc daic loh. Meih nyei mv deix ga'naaiv ndongc naaiv maaih jaax-zinh bun meih, mv nzunc nor benx haaix dauh nyei? Mv nzunc meih zien naaiv guangc jienv deix ga'naaiv guangc yiem naaiv mi'aqv. Hnangv nor se gorngv taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo gengh oix zuqc yiem horpc nyei oc, mv dungx yiem mauv jiex jaax cung. Mbuo hiuv duqv mv deix naaiv mbuo mauv ga'naaiv camv, mbuo oix mv deix ga'naaiv camv nor, mbuo nyei hnyouv daaih yiem wuov nzengc mi'aqv. Liuz mbuo daaih mv jangx taux Tin-Hungh ndongc haaix aqv. Wuov nzunc hnoi mbuo la'kuqv Tin-Hungh aqv haic. Se gorngv mbuo ga'naaiv baamh gen buangv, mbuo haiz maaih hnyouv buangv, mbuo lorz mv deix nyungc-nyungc ga'naaiv horpc mbuo hnyouv nor, mbuo daaih nyunc naaic mi'aqv nyei, mbuo mv jangx taux Tin-Hungh aqv. Mv baac hiuv nyei fai Ziouv Yesu gorngv taux meih ih muonz daic, meih nyei ga'naaiv naaic mv deix yietc zungv naaic benx haaix nyungc dauh nyei? Gengh zien haic. Gengh zien weic zuqc mbuo daic mingh nor, dongh mv deix ga'naaiv biaux nzengc mbuo mi'aqv. Yie jangx taux yie yietc dauh mienh nyei maengc baqv taux, yie gorngv taux yietc dauh mienh nyei maengc bun yie nzang camv nyei, se zoih loqc domh nauz oc. Zoih loqc domh nauz ninh se benx dongh wuov maaih qangx yaac bun meih aqc nyei kouv nyei dau ninh nyei waac, mv baac maaih qangx nzengc gauh longx nyei gauh camv. Ninh nyei maengc naaic ninh ziangh daaih naaic, ninh gengh maaih cong-mengh, maaih za'eix, maaih buoz-dauh. Jangx zuqc mbuo nyei jiu-baang naaiv maaih ziex norm dorngx, oix zoux haaix nyungc project hlo deix nor, oix zuqc naaic ninh lorz ninh aqv. Liuz ninh cuotv ziex nyungc za'eix bun ninh yaac za'gengh dongh wuov hnyouv zoux weic Tin-Hungh nyei jauv naaic za'gengh maaih suonc hnyouv, maaih hnyouv ndaauv, hnamv longx nyei, zoux longx nyei wuov nyungc mienh yietc dauh. Liuz hnamv jiex daaih, jangx zuqc ih zanc mv deix ziex hnoi mbuo oix weih mbuo nyei leiz-baaix dorngh nor, yie mbuo lorz camv norm contract camv nyei. Liuz caux heuc janx daaih ziex guanh nyei, ninh mbuo longc camv nyei. Liuz haiz yie caux ndau Jouh Youz, Jouh Guangv Youz gorngv taux se gorngv mbuo ganh zoux nor zanc deix nyei. Mv baac ninh gorngv, Aav, zoih loqc domh nauz, zoih loqc yaac mv yiem aqv. Jangx taux zoih loqc se gorngv yiem nor mbuo maaih ninh tengx mbuo cuotv hnyouv qaqv fai cuotv za'eix. Naaiv jangx taux zoih loqc mv yiem aqv oc. Liuz korv-fiqv nyei, ni, hnangv nor oc. Ninh dongh mv deix zungv caux ninh yiem jienv daaih, maaih lamh longc jienv daaih, mv baac taux ninh, Tin-Hungh zorqv ninh nyei qiex nzengc, mv bun qiex ninh tauv aqv. Ninh zungv naaic benx mbang nqaai nyei, dongh mv deix zungv ninh maaih lamh longc biaux nzengc ninh mi'aqv. Mv caux ninh yiem aqv. Liuz mbuo gengh oix zuqc faix fim camv nyei, mbuo Tin-Hungh mienh naaiv mbuo hiuv duqv, Mbuo baamh gen naaiv mv maaih haaix nyungc haih tengx mbuo, mv maaih haaix nyungc hnangv nor. Mbuo maaih nyei zingh nyeic cong-mengh haaix nyungc dongh mbuo haih longc bun Tin-Hungh gaanv jienv longc, mv zuov taux Tin-Hungh zorqv mbuo nyei maengc mi'aqv, nzunc haaix benx yietc norm ga'naaiv daic yiem juov heuc ninh jiez sin yaac mv jiex, gorngv joux waac ninh mv gorngv bun meih. Liuz mbuo zuqc duqv nangc ba'laqc mauv jiex jaax, mauv mv baac mbuo mauv horpc nyei. Liuz dongh wuov mbuo maaih nyei haaix nyungc mbuo haih zoux longx bun Tin-Hungh gunv zoux aqv. Weic zuqc mbuo naaic mbuo oix nyei nyungc bun mbuo nyei Tin-Hungh a'hneiv ndaang nyei bun Tin-Hungh hnangv. Liuz nor jangx taux yietc dauh mienh haaix dauh daic yaac ganh nyungc jangx lorqc, mv baac zorqv loqc domh nauz daic nor haiz gengh haiz bun yie nzang camv nyei. Zieqv duqv gengh oix zuqc zoux horpc longx bun Tin-Hungh. Dongh wuov mbuo zoux longx bun mienh mbuo gaanv jienv zoux, mv zeiz gorngv zuov weic zuqc mbuo mv maaih ziangh hoc zuov, mbuo mv hiuv duqv mbuo hnangv Ziouv Yesu jangx gorngv nor, njang hnoi meih daic mv fai ih muonz meih daic, mbuo hnangv nor zoux. Mbuo liouh nyei maaih nyei zungv naaic maiv lamh longc biaux mbuo nzengc mi'aqv. Mbuo guangc nzengc mi'aqv. Hnangv nor, se daaih dongh ih zanc mbuo hiuv nyei qangx nor mbuo gaanv jienv lorz kaux bangc Tin-Hungh. Mv dungx ei baamh gen dorh mbuo mingh gau mbuo zungv guangc Tin-Hungh, mv sienx Tin-Hungh, zungv namx hnyouv Tin-Hungh, mbuo mv haih hnangv naaic nyei oc. Mbuo hnangv nor se daaih mbuo zuqc haaix zanc yaac faix fim jienv yiem mbuo ganh nyei ndorm muonz, mbuo ganh dorh mbuo ganh nyei maengc naaic mv horpc. Mbuo zuqc nyunc bun Singx Lingh dorh mbuo. Mv gunv mbuo maaih haaix nyungc mbuo haih mv doix mbuo hnyouv mv baac weic zuqc Singx Lingh naaic hiuv duqv meih oix naaiv nor daaih mv horpc, daaih mv duqv. Meih oix zuqc ei Singx Lingh gunv, Singx Lingh dorh mbuo oc. Liuz mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Ih hnoi mbuo haih duqv cuotv nziouv nyei. Liuz hnangv nor mbuo aengx maaih haaix nyungc oix daux gaux deix haih weic haaix dauh fai? Maaih gorngv mv maaih yietc zungv baengh orn nyei laengz zingh Tin-Hungh liuz nor mbuo guon ziangh hoc oc. Laengz zingh mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv. Ih hnoi yie mbuo yaac juangc jienv duqv muangx Ziouv nyei waac, muangx Ziouv nyei doz dorh yie mbuo, yaac tengx jienv mbuo, weic zuqc yie mbuo baamh mienh, yie mbuo yiem ndorm muonz zoux nyei sic se